Вуоно арын элькунлэн коньдэтаз 94 миллиард 970 миллион манет табышъёс вуозы. Уже кутӥськоз 95 миллиард 780 миллион манет. Та бюджетлэн валтӥсь лыдпусъёсыз. Кыкетӥ лыдӟонлы соос ог 10,5 миллиард манетлы йылӥзы. 9,5 миллиард манетлы будӥз федерал юрттэтлэн быдӟалаез. Озьы уногес ужпумъёсты быдэстыны луонлык кылдӥз. Туннэ поддержать каремын ини, шуом, выль объектъёс, кудъёсыз сояз аре ужаны кутскозы, со школаос. Озьы ик выль объектъёс, кудъёсыз пуктэмын луозы, отчы уксё висъямын луоз. Озьы ик, конечно же, здравоохранение, кытын коронавирусэн али тоже нюръяськон мынэ, и отчы тоже кулэ уксё, соос ваньмыз отын эскеремын. Со дыре ик депутатъёс сюлмаськемзэс верало табышъёсты улосъёс но федерал центр куспын люкылон ласянь. Туэ 11 толэзь ӵоже Удмуртиын 268 миллиард манет вытъёс бичамын. Но 200 миллиард манетэз со Москвае кошкиз. Отысь шаерамы дасо поллы ӧжытгес коньдон берытске. Соин ик бичам коньдонлэсь бадӟымгес люкетсэ дорамы кельтыны луонлыкъёс утчано. Таӵе ӵектонэн Владимир Невоструев вазиськиз Элькун тӧролы. Да, надо обязательно учесть, что через субсидии, иные субсидии, в том числе на национальные проекты, у нас почти 20 миллиардов дополнительно выделяется федерацией, но я также с вами согласен, что мы вправе, республика, рассчитывать на дополнительные средства. Федерал центрен ужез умоятыны кулэ Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн выль воштӥсьёсыз. Туннэ депутатъёс Татьяна Чураковаез, Евгений Поздеевез, Роман Ефимовез вице-премьере, Вера Сухихез коньдон ужпумъёсъя министре юнматыны соглаш луэмзэс веразы. Ольга Абрамова гурт удысъя воштӥсь луыса ужалоз. Гурт возёсъя министрлэн ужоскетъёсыз нимаз муртлы сётэмын луозы. Со удысэз азинтыны уногес луонлыкъёс кылдытоз. Объём кык поллы йылӥз, можно шуыны, со комплексной программе развития сельских территорий коньдон федеральный бюджетысь сётӥське. Соин воспользоваться кариськоно, со коньдонэз басьтыны турттоно, проектъёс лэсьтоно, ӝог лэсьтоно соосты. И вань районосты соосты лэсьтоно. Ваньзэ, вань сельской территориосты умоятоно, сюресъёс кулэ, мукетъёссэ лэсьтоно, клубъёс пуктоно, школаосты лэсьтоно, ваньмыз со комплексное развитие пыре. Сессилэн ужез 21-тӥ толсуре азьланьтӥськоз. Соку Элькун тӧролэн шаерын югдур сярысь докладэз чузъяськоз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс».